Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Ahmad Rizky Reda Kusuma dari Prodi Ilmu Komunikasi Universitas 17 Agustus 1945 Surabaya. Kali ini saya akan membahas tentang salah satu komponen dari metode penelitian sosial, yaitu variabel penelitian. Pertama, kita akan membahas tentang pengertian variabel. Variabel merupakan sebuah konsep yang mempunyai berbagai macam nilai. Dengan demikian, variabel adalah objek yang berbentuk apa saja dan ditentukan untuk bertujuan mendapatkan sebuah informasi agar dapat diambil suatu kesimpulan. Variabel adalah suatu ciri, sifat, karakteristik, atau keadaan yang melekat pada beberapa subjek, orang, atau barang yang dapat berbeda-beda intensitasnya, banyaknya, atau kategorinya. Pengertian variabel menurut para ahli. Menurut Nasir 1983, variabel adalah konsep yang mempunyai bermacam-macam nilai. Menurut Uma Segaran 2006, variabel adalah apapun yang dapat membedakan atau membawa variasi pada nilai. Menurut Sugiono 2006, variabel adalah atribut objek yang mempunyai variasi antara satu dengan lainnya. Contoh: berat badan, warna, partisipasi petani, produk padi, pendapatan petani, kinerja petani, volume penjualan, kinerja jaringan irigasi. Definisi dari variabel penelitian adalah suatu objek, sifat, atribut, atau nilai dari orang, bisa juga berupa kegiatan yang mempunyai banyak macam variasi antara satu dengan yang lain. Variabel adalah sesuatu yang bervariasi pada beberapa subjek, baik barang, orang, atau kasus. Contoh, ada 20 siswa di salah satu kelas. Di kelas tersebut terdapat dua jenis kelamin, yaitu perempuan dan laki-laki. Maka ini yang disebut variabel. Hubungan variabel dan konstruk. Variabel merupakan segala sesuatu yang dapat diberi berbagai macam nilai sebagai penghubung antara konstruk yang abstrak dengan fenomena yang nyata. Variabel juga merupakan proksi atau representasi dari konstruk yang dapat diukur dengan berbagai macam nilai. Nilai variabel tergantung pada konstruk yang diwakilinya. Nilai variabel dapat berupa angka atau atribut yang menggunakan ukuran atau skala dalam suatu kisaran nilai. Berikut ini adalah struktur variabel dan konstruk. Variabel di sini sebagai penghubung konstruk yang abstrak dengan fenomena yang nyata. Konstruk terdiri dari konsep-konsep yang dapat diamati, yang selanjutnya untuk keperluan penelitian diukur dengan menggunakan skala pengukuran. Konsep yang diukur dengan skala tertentu selanjutnya menjadi variabel. Terdapat 3 jenis hubungan variabel, yaitu simetri, asimetri, dan resiprok. Yang pertama, kita akan membahas jenis hubungan simetri. Jenis hubungan ini terdapat hubungan antar variabel dan tidak bersifat tidak ada yang saling mempengaruhi atau non-kausalitas, tetapi sama-sama berubah dalam waktu yang bersamaan. Beberapa kemungkinan penyebab terjadinya hubungan yang simetris, yaitu kedua variabel merupakan indikator-indikator dari suatu konsep. Misalkan mahasiswa yang dikatakan pintar bisa saja nilai matematikanya 9 dan nilai bahasa Inggrisnya 9 atau 8. Jadi akan tidak ada gunanya jika meneliti hubungan antara nilai matematika dengan bahasa Inggris, karena umumnya mahasiswa yang pintar akan memiliki nilai tinggi untuk setiap mata kuliah. Kedua variabel merupakan akibat dari suatu sebab yang sama. Misal, seperti orang yang matanya berkunang-kunang, biasanya badannya akan lemas. Kedua variabel tidak perlu diteliti, karena keduanya bisa disebabkan rasa lapar.
Kedua variabel merupakan hubungan saling tergantung secara fungsional. Misal, jumlah aktivitas lancar suatu perusahaan seolah-olah berhubungan likuiditas perusahaan. Padahal, likuiditas perusahaan merupakan rasio antara jumlah aktiva lancar terhadap jumlah kewajiban lancar. Kedua variabel sebenarnya merupakan komponen dari suatu sistem atau dari suatu yang kompleks. Misal, kesukaan terhadap hamburger seolah-olah berhubungan dengan kesukaan terhadap minuman soda. Padahal keduanya merupakan komponen dari gaya hidup suka makan enak. Kedua variabel bisa berubah bersamaan karena kebetulan. Yang kedua adalah asimetris. Jenis hubungan ini terdapat hubungan antara variabel yang terjadi bersifat yang satu mempengaruhi atau independen dan lainnya dipengaruhi atau dependen. Ada beberapa syarat yang harus dipenuhi oleh hubungan simetris, yaitu ada perbedaan waktu mengenai terjadinya perubahan antara kedua variabel. Contohnya seperti hujan terhadap kesuburan tanaman, olahraga terhadap dahaga, dan lain-lain. Hubungan asimetris memiliki beberapa tipe. Yang pertama, hubungan stimulus dengan respon, seperti kebisingan terhadap konsentrasi. Yang kedua, hubungan antara sifat dengan respon, seperti suhu terhadap penguapan. Yang ketiga, hubungan antara ciri yang melekat dengan perbuatan, seperti ras atau suku terhadap cara makan atau rasa makanan. Yang keempat, hubungan yang imanen atau selalu ada di antara keduanya, seperti aktivitas pada bagian keuangan terhadap aktivitas akuntansi. Yang kelima, hubungan antara alat dengan tujuan, seperti layanan purna jual terhadap loyalitas konsumen. Yang ketiga adalah resiprok. Jenis hubungan ini terdapat hubungan antar variabel yang terjadi bersifat saling mempengaruhi atau kausalitas bolak-balik. Hubungan ini sulit dibuktikan jika tidak dipisahkan oleh waktu. Variabel jika dilihat dari fungsinya. Yang pertama ada variabel independen, yang kedua ada variabel dependen, yang ketiga ada variabel moderator, yang keempat ada variabel intervening, yang kelima ada variabel kontrol. Yang pertama, variabel independen atau bebas. Variabel ini merupakan variabel yang mempengaruhi variabel lain atau menjadi sebab atau berubahnya suatu variabel lain. Variabel independen merupakan variabel yang faktornya diukur, dimanipulasi, atau dipilih oleh peneliti untuk menentukan hubungan dengan suatu gejala diobservasi. Contoh judul, pengaruh motivasi belajar terhadap mahasiswa. Variabel independennya motivasi belajar. Yang kedua, variabel dependen atau tergantung. Variabel ini dipengaruhi atau menjadi akibat karena adanya variabel bebas. Variabel dependen merupakan variabel yang faktornya diamati dan diukur untuk menentukan pengaruh yang disebabkan oleh variabel bebas. Contoh judul, pengaruh motivasi belajar terhadap prestasi mahasiswa. Variabel dependennya prestasi mahasiswa. Yang ketiga, variabel moderator. Variabel ini mempengaruhi atau memperkuat hubungan antara variabel independen dengan variabel dependen. Variabel moderator merupakan variabel yang faktornya diukur, dimanipulasi, atau dipilih oleh peneliti untuk mengetahui apakah variabel tersebut mengubah hubungan antara variabel bebas dan variabel tergantung. Contoh, ada hubungan antara promosi di media sosial dengan meningkatnya kesadaran remaja menggunakan hand sanitizer. Variabel moderatornya adalah media promosi. Yang keempat, variabel kontrol. Variabel ini dikendalikan atau dibuat konstan sehingga pengaruh variabel independen terhadap dependen tidak dipengaruhi oleh faktor yang tidak diteliti. Variabel kontrol merupakan variabel yang faktornya dikontrol oleh peneliti
untuk menetralisasi pengaruhnya. Contoh, ada pengaruh pengetahuan tentang produk terhadap keputusan membeli di kalangan laki-laki. Variabel kontrolnya laki-laki, jenis kelamin. Yang kelima, variabel intervening atau pengganggu. Variabel ini mempengaruhi hubungan antara variabel independen dengan variabel dependen menjadi hubungan yang tidak langsung. Variabel ini bersifat hipotetikal, secara konkret pengaruhnya tidak kelihatan, tetapi secara teoritis dapat mempengaruhi hubungan antara variabel bebas dan tergantung yang sedang diteliti. Contoh, jika minat terhadap tugas meningkat, maka kinerja mengerjakan tugas tersebut akan semakin meningkat. Variabel pengganggunya proses belajar. Menyusun definisi operasional variabel. Variabel harus didefinisikan secara operasional agar lebih mudah dicari hubungannya antara satu variabel dengan lainnya dan pengukurannya. Tanpa operasionalisasi variabel, peneliti akan mengalami kesulitan dalam menentukan pengukuran hubungan antar variabel yang masih konseptual. Manfaat operasionalisasi variabel. Yang pertama, dapat mengidentifikasi kriteria yang dapat diobservasi yang sedang didefinisikan. Kedua, menunjukkan bahwa suatu konsep atau objek mungkin mempunyai lebih dari satu definisi operasional. Yang ketiga, mengetahui bahwa definisi operasional bersifat unik dalam situasi di mana definisi tersebut digunakan. Definisi operasional. Definisi operasional ialah suatu definisi yang disarankan pada karakteristik yang dapat diobservasi dari apa yang sedang didefinisikan, atau mengubah konsep-konsep yang berupa konstruk dengan kata-kata yang menggambarkan perilaku atau gejala yang dapat diamati dan yang dapat diuji dan ditentukan kebenarannya oleh orang lain. Definisi operasional adalah penentuan konstruk sehingga menjadi variabel yang dapat diukur. Menjelaskan cara tertentu yang digunakan untuk mengoperasionalkan konstruk sehingga memungkinkan bagi peneliti lain untuk melakukan replikasi pengukuran dengan cara yang sama atau mengembangkan cara pengukuran konstruk yang lebih baik. Cara menyusun definisi operasional. Definisi operasional tipe A dapat disusun didasarkan pada operasi yang harus dilakukan sehingga menyebabkan gejala atau keadaan yang didefinisikan menjadi nyata atau dapat terjadi. Dengan menggunakan prosedur tertentu, peneliti dapat membuat gejala menjadi nyata. Contoh, konflik didefinisikan sebagai keadaan yang dihasilkan dengan menempatkan dua orang atau lebih pada situasi di mana masing-masing orang mempunyai tujuan yang sama, tetapi hanya satu orang yang akan dapat mencapainya. Yang kedua, definisi operasional tipe B dapat disusun didasarkan pada bagaimana objek tertentu yang didefinisikan dapat dioperasionalisasikan, yaitu berupa apa yang dilakukan atau apa yang menyusun karakteristik dinamisnya. Contoh, orang pandai dapat didefinisikan sebagai seseorang yang mendapatkan nilai-nilai tinggi di sekolahnya. Definisi operasional tipe C dapat disusun didasarkan pada penampakan seperti apa objek atau gejala yang didefinisikan tersebut, yaitu apa saja yang menyusun karakteristik statisnya. Contoh, orang pandai dapat didefinisikan sebagai orang yang mempunyai ingatan kuat, menguasai beberapa asing, kemampuan berpikir baik, sistematis, dan mempunyai kemampuan menghitung secara cepat. Dalam menyusun definisi operasional, definisi tersebut sebaiknya dapat mengidentifikasi seperangkat kriteria unik yang dapat diamati. Semakin unik suatu definisi operasional, maka semakin bermanfaat, karena
Definisi tersebut akan memberikan banyak informasi kepada peneliti dan semakin menghilangkan objek-objek atau pernyataan lain yang muncul dalam mendefinisikan sesuatu hal yang tidak kita inginkan. Tercakup dalam definisi tersebut secara tidak sengaja dan dapat meningkatkan adanya kemungkinan makna variabel dapat direplikasi atau ganda. Tipe-tipe variabel penelitian. Yang pertama, dilihat dari fungsi variabel. Yang kedua, skala nilai variabel. Yang ketiga, perlakuan terhadap variabel. Variabel dilihat dari fungsinya yaitu independen, dependen, dan intervening. Seperti yang sudah saya jelaskan di atas tadi. Variabel dilihat dari nilai skalanya. Ada variabel kontinu dan variabel kategoris. Variabel kontinu yaitu variabel yang memiliki kumpulan nilai yang teratur dalam kisaran tertentu. Misal tinggi sampai sedang, 1 sampai dengan 7. Variabel kategoris yaitu variabel yang memiliki nilai berdasarkan kategori tertentu. Skala nominal, contoh sikap, baik dan buruk. Dilihat dari perlakuannya, yaitu variabel aktif dan variabel atribut. Variabel aktif yaitu variabel-variabel yang dimanipulasi untuk keperluan penelitian eksperimen. Variabel atribut yaitu variabel yang tidak dapat dimanipulasi untuk keperluan riset, contoh inteligensi, sikap, jenis kelamin, dan lain sebagainya. Pengukuran variabel merupakan tahap awal dari kegiatan pengukuran dalam peneliti. Tujuan pengukuran variabel ini baru pada tahap menjawab pertanyaan bagaimana cara untuk mengukur variabel tersebut. Selanjutnya muncul pertanyaan lanjutan, apa yang diukur atau bagaimana cara mengubah konsep dan apa alat ukurnya. Mengukur adalah sebuah proses kuantifikasi. Karena itu, setiap kegiatan pengukuran berkaitan dengan jumlah, dimensi atau taraf dari sesuatu objek atau gejala yang diukur. Hasil dari pengukuran itu biasanya dilambangkan dalam bentuk bilangan. Prosedur pengukuran variabel dimulai dari pembuatan definisi operasional konsep variabel. Gerlinger mengungkapkan bahwa definisi operasional itu meletakkan arti pada suatu konsep variabel dengan cara menetapkan kegiatan-kegiatan atau tindakan-tindakan yang perlu untuk mengukur suatu konsep variabel itu. Atau dengan ungkapan lain, definisi operasional merupakan spesifikasi kegiatan peneliti dalam mengukur suatu variabel atau memanipulasikannya. Suatu contoh definisi operasional yang sederhana dari konsep inteligensi adalah skor yang dicapai pada tes inteligensi X. Sekian, terima kasih dari pembahasan tadi. Bila ada salah-salah kata atau kata-kata yang terbelit, mohon dimaafkan. Sekian, terima kasih.